Kong gen nop uh na, ei khangnote a dingin na theihhuai mahmah ahi paunak le a khiatna pawlkhat hong hi ding hi, hong ngaihsak un maw? A si masa puantuamtang. A masa peuh hampha zaw. Aktamang kuan kitutu. Kilemna om kei leh kiamsukna manthanna piang. Akta duhgawl kilawhkhuh. Huaiham lawleng gimna kingah thei hi. Aktui sungah a vom ding le a kang ding kithei lo. Mailam thupiang dingte kigenkhol thei lo hi. Buipi lei kei in zong khua ngai. Kidawm in kamta ding. Bui a phak kuan a tawp. Maban tung dektak napi in a tup kuan a tawp. Cimnuai a sa kibak, geltui a kithuk. Lungdamna mangilh ngei lo, khatvei teitei kithuk kik hamtang hi. Deklam tuktum zong gal suak thei. I mon pen zong gal suak thei. Gal lu kihta, gal lu tuak. A haksat khatpeuh ut lo a i pelh hangin tuak veve. Gal phawn kuan le matut kuan. Nasepna khat peuhpeuh ah i zawh kuan ciang hanciam semsem ding. Kip zong le khuai zong kituak. Deihtuak kikhek. Hakai pahtak, lungheng. A hoih dinga i upmawh khat a hoih lote. Hausa sial meilet. Nasepna ah siksan khitna a sem lelte. Hausa ziakin kuangzawn ban. A hau a lian khatpeuh vangin a kim a pamte in noptuamna ngah. Hawmsem nungta ne bumpuk si. Cingin hawm diamdiam leng nuntak nuam, huaiham a angsung bek thei leng puksi thei hi. Inngua hah lo, gamgua hah. A u a nau a khua a tui a puah lo a, midang a puah zawte. Kamsiam sial lei sang, kamsia sial liau. Kamsiam leng thusia pen zong mai thei, kamsia zang leng thugina lo khat zong kiliau thei hi. Khaikha a gui ah gah. Mihoih lote kigui zuih. Kawl zong tuidamin kiho. Zindo leng lado siam. Komkim zong tapasal sagih neisa nukik. Numeite tanu tapa a kimin i neih hangin kisak theih ngamhuai lo hi. Khuapi guah zu satang hal. Thu khapeuh a thang vengvang hangin a dai baihte. Leiba le sakha nuainung. Leiba neite kisimmawh. Lamnai tawn nuam biahiang kum kua a tung lo. A ngeina bang tawn loin a baihbawl manin haksatna a piang thei thute. Langbawm a ek a awk. I kidop kei le eimah gamtatna pan gimna kingah kik thei hi. Lei le ha zong kipet. I it i ngaih pente tawh zong kitawng kha thei. Lusum zong bingtawng a zom. Thusiasa a hoih ding a lem. Meima lo ah tho tu lo. A omsa thu khat om loin kigen lo hi. Meingong lung le sazanta. Thukhua lo heh baih lungtom ngong tat. Mihing le papo. Mihing nuntak hun tom. Mualmong meikhu zong nuamtuam. Dahna, lungkhamna, haksatna i tuah laitakin i gei-a mi a om khat zong nuamtuamsa a kingai hi. Muizang lua kipeisat. A kipilsak luate in thuakkhial baih. Ngaltang hapaksa tum kik ngei lo. Pasal thugensa dok kik ngei lo. A nunung galvan sat. A lawmte zahin a hat loh hang lungkia loin sem teitei ahih manin hamphatna ngah veve. Nu le pa thumang nah lawh pek. Nu le pa thumangte in thupha ngah hi. Nupa kilungtuak khuakhat in zo lo, khuakhat kilungtuak khuakua in zo lo. Kilungtuak leng kuamah in hong susia zo lo. Numei in a ma khuat, sumkuang in a li khuat. Eimah mailam nuntak nading eimah ciat in hanciam kul. Nahkia kawi in nahkia mam suang. Migina lo sung pan migina lo khatpeuh piang thei. Pathat tokhom guan. Thu khual lo hehna thukkik pah lo. Pute le lamsak kineh zo lo. I pute i simmawh nop hang kizo ngei lo hi. Sakhi a pi san a no san. I nu le i pate mah kisun ciat. Sakhi in a tat nading kuamkua khual. Mailam thukhualna in kidawm in gamta ding. Sakhi that lo galtang tum. A neunate zo